Malɛ Nuääri. Nɛɛri yɛn diaal kɛ ciöt Nuääri. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, bia lɛr mi pay tuɔɔk ɛn täämɛ, bia jɛ liŋ thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ciɛ jek, nyuakɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ba jɛ liŋ ɛ Nuäär tin kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ ben ɣöö ji̱n bia subscribe kä bi notification bell bi jaa tuany mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Nuäärä malɛ, bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ. So mɛn banɛ liŋ a walɛ riɛk dan cɛ wä dɔ la̱r i̱ wec, kä Nasir. Kɛ kui̱ jiec ɛn bor, cia liŋ kä media ni ɣöö ca Nasir ca jɛ kɛp, ca Nasir ca jɛ kɛp. La mɛn lat kɛ, kɛn ji̱ tɛ̈r ran a ti, la kɛn, media la kɛn a use la propaganda mi ba kɔn ham kɛ jɛ, kɛ liɛŋdan kɛ jɛ, kɛ dhɔrun mi ca jɛ kɛp kä ca wä lat. La lɔ cäŋ ka̱n kɛp kä ca lat wä ca jɛ kɛp la lɔcdun la jiɛth ɛlɔ̱ŋ. So, ɛ jɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. So, mi ciɛ liŋ ɛn ɣöö ca Nasir ca kɛp mɛ nhiam, mɛn bi ŋa̱c. Nɛy ti kɛp Nasir cia ruac. Nɛy ti kap kɛ Nasir ti kädiɛn cia ruac. Ci jiɛc in bo̱r cikɛ ruac. No. Social media nɛy ti kɔn kɛ liɛŋ ni kɛn. Ɛn, la spokesperson ram dan la lɛ riɛ lat kä jiɛc in bo̱r kɛn ɛ bɛ nhial ɛ bɛ ku lar ɣöö nɛy cɛ nɛy däk. No, thil ram ci riet. Another thing, ala kɛn jiec in bo̱r, thilɛ kɛ telephone, telephone kɛn diaal kɛn kɛ tɔw. So bɛ ŋa̱c ɛn ɛmɔ kɛ lo̱k kɛn ɔ dee communicate kɛ ni ti go̱o̱l, ni ti kɔn ti la ji̱ tɛ̈r yɛn, ti la ji̱ tɛ̈r Nuääri. A ce̱tkɛ ni ti kɔn la Nuäär wee, kɔn Nuäär wee kɛn ni ti kɔn ti lat kɛ guäth kɔn ti ni jiec in bo̱r tëë thi̱n. So gaŋ kɛ tɔ̱tɔ̱ ni ɛ gaat Nuääri kɛ ɣöö cɛ dee tuɔɔk. So kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛn ɣöö ci liŋ ɛn ɣöö ca Nathir ca jɛ kɛp, kɔn ni kɔn liŋ, kä ram mi mɔ te kä front line, kä gaat Nuääri kɔn tin te ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Okay? Cu pek ɣöö ciɛ liŋ kä Lurey Kɔŋ i̱ ca Nasir ca jɛ kɛp, i̱ ci nɛy nɛmɛ lɛl. No. Ji̱ liŋä, kä nɛy ti kɔn tin te ko̱o̱r kɛ ɣöö ji̱n ti gua̱a̱r kui̱ ji̱ mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ rɛy wecin wi̱nɛ mi. So kɔn diaal liŋ kɔn ikɛ. But jiɛc ɛn bo̱rɛ kɛ nɛy tin kɔn tin bi all this thing bi kɛn kɛ clear. Okay? Bi ɛ kɔn, la̱t mɛn da̱a̱n lor, mɛn lor rɔɔdɛ kɛ li̱eŋ. But kɛ ɣöö kɛn kɛ ni ben ɛn tämɛ, Go̱rɛ jɛn ɣöö ci kɔn misinformation ci kɔn bi spread. But tim bia ŋa̱c, la na rɔ̱diɛn ɛ boom, okay? Ji̱ cieŋ la kä rɔ̱diɛn ɛ boom, ɛ cieŋ jɛ na däk bäni, la na rɔ̱diɛn ɛ boom kɛ ɣöö ca loc ni ɛn diaal ca bi jakä ja jiɛth nɛy ti kɔn ti nan gua̱diɛn. So ɛn tɛm ruac kɔn jiɛc ɛn bo̱r kɛ thuɔ̱kdɛ, kɛn ko̱r, kɛn kɔn yath piny, kɛ kumɛ Kiir Mayardit la dee ni. But cikɛ ben rɛy wec kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cikɛ ben kɛ jɛ. Jäl kɛn kɛ rɛy nhiali kɛnɛ thɔr biɛli. Ala kɛ nhial duec kɛn, mɛc kɛ nhial kä duec kɛn, mɛc kɛ piny. So nɛmɛ jɛn dan ci kɛn lat ɛn walɛ. Alo bo̱k kɛn Nuɛɛri kɛ piny kä bo̱k kɛn kɛ nhial. So nɛmɔ ca wec ca cu gɛy ɛmääth duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca lat kɛ jɛ ji̱ cin bo̱r, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci ruacni kiɛ rɛy muɔ̱thni cikɛ ben kɛ jɛ tin la liɛŋ kɛ. Ɛn wee ci nɛmɛ tëë nɛnɛ. But reality mɛn thi̱n kɛn jiɛc in bo̱r kɛn ni ben kɛn ni ruac, okay? Mi wä kɛ ben banɛ clear information banɛ liŋ kä kɛ. Ɛn ni bia tekɛ mal ban jiɛc wun diɛn.